Ndipepeseso wa Malawi audio yanga inadulika panjira chifukwa chonena kuti alipo ena amene amafuna aonane nane. Ndeno komaliza kwake ineyo ngati Ntanyiwa ndikufuna ndichenjeze, osati kuchenjeza koopseza chifukwa anthu akamva mawu ochenjeza amati munthu uja akuopseza. Ayi, sikuti ndikuopseza, ndilibe mphamvu yomuopseza wina aliyense, koma ndikufuna kuchenjeza kunena kuti pamene a DPP mukukonzekera kupita ku convention, amene ati akaluze ku convention iko chonde musazatichedwese ife Amalawi ndikumapita m'makhoti kuti iyayi ineyo ndi amene ndinawina ine mwakuti. Chifukwa kumene tikuchokera taziona anthu mmati Mukaluza, anthu ngati anthu sakukondani mmathamangira kupita m'makhoti nkumachedwesa Amalawi. Amalawi tikufuna tipite kutsogolo, nafenso tikufuna dziko lathu litatukuka. Nafenso tikufuna dziko lathu litatukuka. Nafenso tikufuna mabizinesi amene timapangira maiko ena tizikapangira kwathu ku Malawi, chifukwa tikuchedwa ndi kutukula maiko anthu ena, maiko athu akulephera kutukuka chifukwa cha khalidwe loyipa cha andale amene ali mdziko mwathu. Chimene chocho ndiye tipemphe wakaluza ku DPP Convention asathamange kupita ku makhoti. Amakhoti chonde wobwera kumeneko ndikuti ine ndaluza ku convention ya MCP, ndaluza ku convention ya UTM, ndaluza ku convention ya wakuti. Mwauze zonoti ngati mwaluza tatiyeni anthu a Malawi akufuna aone dziko likuyenda bwino. Ndiye ndikufuna ndichenjeze aliyense amene akupita ku convention muzipani zosiyana-siyana, mukakaluza sizomapita ku makhoti. Amakhoti inde tikuziwa mmapezapo ndrama pamene paja lawyers, mmapezapo kachakudya ka tsiku limene lolo ka ananu. Sitikukana ndi ntchito yanu, koma ulendo uno zisatichedweso zopita m'makhotizi. Tatopa nazo zopita m'makhoti zimene afune anthu pa ground zikhale zomwezo. Nde uthenga wanga womaliza ineyo ngati Comrade Ntanyiwa, pamene anthu mukupita m'maconvention anu musatichedwese mukaluza ndi zopita m'makhoti. Ife tatopa ndikumaona ndikuti munthu azipezeka zonoti wawina chifukwa chonoti akhoti anamuyikira kumbuyo. Ayi, tikufuna awine chifukwa cha anthu amene amuvotera. Ndi chimene tikufuna ifeyo Amalawi. Uthenga ukupita ku chipani china chilichonse. Mawa asaname anthu kuti no Ntanyiwa amati koma akuti zipani zonse sopano kumapeto kwanga ndikupereka conclusion yonena kuti zipani zonse mukakamaliza maconvention anu ngati simukakhutisidwa ndi kuluza kwanu musachedwesa Amalawi ndi kumapita m'makhoti, chifukwa date lonoti Amalawi azavota ngati lifikire. Amalawi ali okonzeka kandi lero kandi mawa. Amalawi chimene akuchifuna kuti akachivotere pakadali pano akuchiziwa, onena kuti anthu mwina ena aononga ndrama zawo. Talandirane anthu mudye ndramazo, akakupezani kuti kandivotere nine. Tengani ndramazo, voti yanu ipite pa chilungamo, voti yanu ipite pa chitukuko, voti yanu ipite ponena kuti tatopa ndi zimene takhala tikukumana nazo kumbuyoko. Nde ndikubwereza ino amene mmakonda kuti mwaluza ulendo ku khoti, mwaluza ulendo ku khoti. Ulendo uno tizingokuyang'anani Amalawi aziyang'ana kusogolo. Zimene zija zimatipwetekesa mitima kwambiri. Osamawinira makhoti. Anthu 10 panzera, anthu 10 amenewa asankha anthu awiri ali kusogolo. Akapezeka anthu 5 asankha uyu, 5 asankha uyu, paoneka njira zina zopanga. Pakapezeka anthu 6 amvotera uyu, 4 amvotera uyu, 10 tipitirire wawina nduyo wa anthu 6 yo. Ndengati tiziona kuti no komatu zukhanga tamene ninampasa ndrama yanga wakavotera uko, zimenezo zizikhala zanu, koma musatitopese naso ife Amalawi. Panopa Amalawi tatopa.
tisangokhalira nyimbo imodzi. Panopa tikufuna nyimbo ya chitukuko mdziko mwathu. Dziko lathu libwererenso mmene linalili chikale. Pano ndi bwezi tili patsogolo tabwerera tumbuyo. Boma lanji mwa maboma onse limene langongola ndalama mu zaka ziwiri zitatu, ndalama zochuluka kuposa maboma amene analipo, amene anabwereka ndalama zochuluka koma mu zaka zimene analipo. Nde Amalawi iso nafe, Amalawi nafe tikhale openya. Munthu asabwere kutipusisa. Tikuyankhulatu za kuvutika kwa anthu akuandamera. Kuvutika kumene akuvutika anthu m'madera ena mulibe thandizo. Muzaona pa kampeni anthu mmene azikathamangira kuandamera kuti ndivotere nine. Koma anthu akuandamera lero akulira kusowa chakudya. Anthu kunguludi ku primary school akulira kusowa chakudya. Anthu ku Limbuli akusowa chakudya. Makamposi yanasiyana panopa anthu akuvutika. Ndeti tikafika nthawi ya kampeni tizipita tizikathandiza anthu amenachi. Utenga wanga kwa uje a president amtalika Chonde ngati mungamve audio iyi. Chonde ndimati ndikupempheni. Tapangani dongosolo mutume anthu apite kwa andamera. Akaone anthu amene akutumiza ma message tsiku ndi tsiku mmafoni mwathu kuti akuvutika. Akakaonedwa anthu amenewo tathandizani ndi zimene mungathe kuathandiza. Komanso ndipemphe amabungwe ena osiyanasiyana amene tingakwanise kupita kwa andamera. Tatiye ntipite tikapange kafukufuku. Kukuchitika chani kumeneku? Katundu yonse amene anaperekedwa ku Nsanje kodi anapita kuti? Anamtenga ndi ndani? Mwina nkutheka taluza m'bale wathu wa polisi uja chilipo china chake chimene chinachitika. Nkhanga zaona loweruka lino iyi tibweresere nkhani zonse za ku Nsanje. Ndiye ku polisi mukozeke ku Nsanjeko kuti mutuuze kuti zinakhala bwanji za Mr. Phiri. Ndikufunireni masana abwino, zikomo kwambiri.